Jotono hangraini chibai ma yapharo. Kok hai si hangrai koi bosor ma kai kha ta. Bo si dol lok bai hangrai kai phaidi. Hongjagwi phate wanai kha. Oro bising si chini Tiprasa rok to aige ni bising jug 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 no chwng srishti ni hoite no hangrai kai phailaiwi. Amo bwthai sogwi embru pengja rok khe massage di. Bah. Aswk kheno embru pengja bai ama bwthai aswk khe miligo. Mui tamya aphro horni mui bai. Mui kwsa mane wakha twi khajak bai khe bati rogo nawi ama bwthai kwsa khe sowi. Moskel warok tong sidi. Uff. Hor tong lulu khe. Tei ang bwthai sa khe to seler wngo, tei samung bo kwrwi wng sidi. Aswk kheno maja, maja, maja. Bo se ang le hai. Na hangrai, na bosor kwtal. Bikhra ni bagwi no takhuk bukhuk bai bo tong manya. Bikhra homani, biyal homani, aswk kheno swngcharo dukho. Aswk kheno kok sajaknai kwrwi. Na buma bupha bai bosor kwtal ma laio, na jaiti gusti bai, na baya bai, noga nagini bai, aswk khe sajaknai kok kwrwi. Ani naihormani bo, ani bo dream tongo. Domoni bosor si wngmaliya phano kuchuk sakani, kuchuk saka naikhlai tong hwnkhe ang bo phainai bosor next year o hangrai le twma bosor bosor si ang bo chini ha o tong thong phaisinai hwnwi ani naihormung uansukmani. Hwnkhe tabok to twlwk twlwkno ani follower bo barai thangkha kisa kisa. Hwnkhe subscribe, YouTube o to subscribe 10K katwtwi tongo. Hani bagwi 10K rok kadi ani je muchungmani rok, uansukma rok successful wngmala hwnkhe ang bo Tripura o phaiwi, chini ha o phaiwi je mansak dophani, dophani hamjakmung, Tiprasa jaiti gustini hamjakmung bo hai khe phunukmani chaitok tongo. Oro bising se, uff, Mizoram bising, Mizoram o swkang ba hangrai na buchibo, hangrai se buchiya khe do, oino state o chini kok bai se hangrai, ha Hindi rok bai phano sai nai buchok sok manya. Hai ama bwthai no le borok, ama bwthai le borok siu khoroksa khoroknwi. Chini Tripura o thangwi evangelist pastor khainai rok. Habo tei rok khe ama bwthai siyo. Ama borok to bahai khe cha de si. Chao. Ama mairung no tamo sinai kwsak khe machine o pherebwi. Tamo thalwi bwlai rogo rwgwi hai kepeng maya rok khe hai rungsa haya rok khe chalai. Sok bo chalai liya. Ba tini twma kha kai bo dogan phaimani phuru nok phangjwk buri. Phaikha de hwnwi tamo bo le cha nung thang di hiya cha kothok khe khaiwi thabusu, thabusu rukjak no ma chakha. O thabusu rukjak no no ang bo thai hwrwi hinwi uansugwi chai ma phai kha. Nokok kwrwi. O swk khe tongthok bai bo tamani hinkhe chwrai phang sini si chwng baya pal khe rang kisa misa khol lai tebwi nok ang tamo sinai hangrai nok sarok tang lai te. Chamuchur rok, twma rok, uff, nok sarok hor lai te. Nuk phaikha, aige, bugwi phaijak ba. Pokmaya ang, hangrai no le pokmaya ang. Christian khai tong phano, hangrai no le ang pokmaya. Aswk khe hangrai ang important wngjago ani sak sak le. Ang bwthai ma chamani o si ang important. Ang bwthai bai, tago embru pengjak rok, mui kwchang rok bai ge, ge khe. Aswk khe ang hangrai no le important wngjago. Tei rok no le swngjak, si swngjak thaiya. Da nini buisu sena rok hwnma rok le swk le ang si swngjak ya to. Soi no sanai. Nini ano ta jole di. Ang kaisa tola tei khai kok samani ya. Hangrai no le ang si swngjago, but sena wngthung, buisu wngthung, bo tei no le ang swk interest phaijak ya. Hangrai means tei oro bising si, ang bwthai sok tu si, naigradi, hat tung lulu khe hokango achogwi. Ba, sinai buphang kwthwi, thaichuk phano wngkha na, thaipung phano wngkha na, jekuno hor sokjak khe ha pre, pre, pre khe Nuhoi paibo hai si. Roja phangthwng. Ang bo omoni bosoro phaimaya phano, tongmaya phano. Teini bosorok le ang bo hangrai kainai hin tongo. Do chwngno next video rogo chwng malai lai phinai. Hinkhe tak basa ani video rogo upload khaijaya kwdwngma tongo. Hinkhe norok ano 2025 o hamjak twino, 2026 o bo norok hamjak di. Jotono ang koi horo. Ani kokno orono mwthak kha, hangrai jotono kaham kwrwng khe kaibai thung hwnwi.